Делан гергара нах, эвлаяаш, шу Дала а дуьйцу Къуръан чохь дукха, Шена шу деза дела, шуна Ша а веза дела. Шу Делан элчано а дуьйцу, Делера салават-салам хуьлийла цунна, шу шена деза дела, шуна ша а веза дела. Шу хьаьнга а везарца, къобалварца хьаьжнарг шу массеран а диканах а хӀотталуш, шух цхьаьнга инкарлонца хьаьжнарг шу массеран диканах а хедаш. Шу хьаьнга а везарца, къобалварца хьаьжча, бисинчарна тамехь а хуьлуш, шух цхьаьнга а инкарлонца хьаьжча, бисинчарна цатам а хуьлуш, ма деза гергарло а, хаза лерам а бу-кх шуна юкъахь. Шаьш цхьаъ долу дела, шаьш цхьана Делан гергара нах долу дела, шаьш цхьана Делан некъахь долу дела, шаьш массара а хьоьхург Делан цхьа бакъо а йолу дела. Шу къонахий ду, Делан къонахий. Шу къонахий ду, къайленан къонахий. Шу къестош верг шух массарех а къаьсти, къаьстина шен устазах а къаьсташ. Шу дерриш а къобалдинарг шух массарех а хӀоттавели, къаьстина шен устазах а хӀотталуш. Шу къесточунна шу а ца девза, шу хьал а ца девза. Шу дерриш а адам цхьана Деле кхойкхуш ду, цхьа Дела хьехоре кхойкхуш. Мурдаш кхиоран низамаш тайп-тайпана хиларх. Шу даим Делаца ду, Дела шуьца а ву. Шух хӀоттавелларг Делах хӀоттало, шух дӀавирзинарг Делах дӀаверза. Шу дезар Дела везар ду, шу ца дезачунна Дела веза а ца алало. ШайтӀанца сухьбат ма чӀогӀа а тоелла-кх шух дӀавирзинчунна. Сийдолчун бен сийдолчун мах хуур бац, сийдолчун бен сийдолчун сий дан а хуур дац, сийдолчун бен сийдерг а вевзар вац. Шу деза а, шу къобалдан а къонах оьшу, къонахашка бен къобал ца бало къонахий. Шуна шайн даржехь нах ду, цхьамма а шаьш къобал дича а, ца дича а, шуна хьалха тӀаьхьадала хӀума а дац. Цхьа декъаза баккхий мисканаш бу-кх, Дала Шена безнарш беза дегнаш ца делларш. Шу нохчийн къоман, нохчийн махкан даларна, шу дахкийтарца махкахь беркат латторна, шу дерриш къобалдайтарна Далла хастам бу-кх. Дала даржашкахь совдохийла шу, къайленаш цӀинйойла шу, Делера къинхетам, маршо, беркат даим латтийла шуьца. Шуна инкарло ярах Дала ларвойла, шуна инкарло ечеран Ӏаьнарах Дала ларвойла.